Te despiertan antes de que suenen las campanas. Antes de que las brasas en la chimenea enciendan. Antes de que el mundo recuerde que solo eres una niña, no una esposa. Aún no. Tu doncella susurra que es hora, pero no te mira a los ojos. Nunca lo hace. Te levantas del colchón de paja, con los pies entumecidos por el frío de la piedra. Fuera de las contraventanas, la escarcha se adhiere al vidrio como una segunda piel. Dentro, el fuego ya se ha apagado. Hoy es el día de tu boda. Te sientan en el taburete junto a la ventana, el que tiene la pata rota y la mancha de agua que nunca desaparece. El espejo ya está colocado frente a ti. No es vidrio pulido, no está plateado como los de las reinas. Solo estaño martillado, deformado y ondulado, reflejando algo que apenas parece un rostro. Tu madre entra. No sonríe. Lleva un cuenco con pasta blanca y un peine hecho de hueso hervido. Tu doncella sostiene una aguja sobre la llama de una vela hasta que la punta se ennegrece, luego la apaga y la sumerge en carbón triturado. Huele a hierro y ceniza. Empiezan con los ojos. El cul sirve para proteger contra los malos espíritus, pero arde, afilado, abrasador, como hollín arrastrado sobre la piel. Tus pestañas tiemblan mientras la aguja pasa cerca. No te muevas, dice tu madre, sin dureza. Lo intentas. Luego viene el rostro. La pasta blanca está hecha de vinagre, harina y algo que no te dijeron. Sirve para blanquear. Para purificar. Para que tu piel sea pálida como los retratos de las damas nobles, como los santos en los murales de la capilla. Arde de inmediato. Tus mejillas se enrojecen bajo la máscara, pero ese no es el color que quieren. El rojo es común. De campesina. Sucio. Ellos quieren hueso. Quieren porcelana. Quieren nieve. Tu línea de cabello es demasiado baja, dicen. Muerdes el labio mientras tu doncella toma el hilo y comienza a arrancar. Un pelo a la vez. De la ceja, de las sienes, de la frente. Tu cuero cabelludo se tensa con cada tirón. Cuando termina, tu frente brilla como madera pulida. Tus lágrimas se han secado en sal. A través de la puerta, oyes el bullicio del patio. Hombres gritan. Los cerdos chillan. Un burro rebuzna. El carnicero del pueblo ya afila su cuchillo, hoy habrá carne. Hoy habrá celebración. Te subirán al carro, envuelta en lana y pintura, y te llevarán hacia el hombre que cambió 2 cabras por tu futuro. Pero aún no. Falta una cosa. Tu madre sostiene un paño empapado en algo que huele a vinagre y podredumbre. Te lo aplica bajo los brazos, sobre el pecho, y entre los muslos. Sirve para enmascarar el olor. No es que alguien pregunte si hueles a romero. Solo quieren que estés limpia. No limpia como pura. Limpia como carne. La doncella alcanza el toque final, un círculo de polvo rojo hecho de escarabajos secos y mezclado con sebo. Lo unta en tus labios hasta que brillan como carne. No para besar. No para hablar. Solo para ser vista. Te miras en el espejo. Tu rostro no es tuyo. Es la idea de belleza de alguien más. La de un fantasma. La de un hombre. No estás segura. Intenta sonreír. Tus labios se agrietan. Esto no es vanidad. Es supervivencia. Si te atraen los rituales de belleza extraños del pasado, gracias por estar aquí. Significa mucho saber que, a través de los siglos y los continentes, aún nos hacemos las mismas preguntas. ¿Qué costaba ser vista? ¿Qué significaba ser hermosa? Si quieres explorar más historias como esta, siéntete libre de suscribirte o dejar un comentario contándome desde donde me escuchas.
Es extraño y maravilloso saber que esta curiosidad nos conecta a través del tiempo. Nunca lo llamaron religión. No abiertamente. Ni en la iglesia, ni durante la misa. Pero tú lo sabías. Cada mujer lo sabía. Las reglas de la belleza no estaban escritas en las escrituras, pero bien podrían haberlo estado. Porque gobernaban tu alma igual. El rostro de una mujer no era suyo. Era un lienzo. Una advertencia. Una profecía. Si eras hermosa, decían que significaba que Dios había sonreído en tu nacimiento. Una señal de virtud. De gracia. De favor. Pero demasiada belleza, eso significaba tentación. Seducción. Hechicería. Si tus rasgos eran simples, te llamaban desafortunada. Si eran deformes, te llamaban maldita. Si tu piel tenía marcas de viruela o imperfecciones, susurraban. Y si tus pómulos eran demasiado altos o tus ojos se inclinaban de forma extraña, ni siquiera susurraban. Señalaban. La belleza no era personal. Era propiedad pública. Tu apariencia podía invitar misericordia o traer la muerte. Un rostro bonito podía darte un matrimonio noble. Uno torcido, una acusación de invocar tormentas. Las niñas aprendían esto antes de sangrar. Lo escuchaban en el mercado. Tiene la mirada del pecado de una partera. Esa está demasiado pálida, la muerte sigue a esas niñas. ¿Viste su cabello? Ese no es un color cristiano. En aldeas donde los espejos eran raros, el valor de una mujer se medía por miradas prestadas. ¿Por cuántos hombres la miraban? ¿Y cuántas mujeres apartaban la vista? Y la iglesia no los detenía. Los sacerdotes predicaban humildad, modestia, simplicidad. Pero nunca cuestionaban por qué los hábitos de los hombres eran largos y lisos. Mientras las mujeres debían torcer, arrancar, blanquear y sujetar. Los clérigos se paraban detrás de los púlpitos y leían del libro del eclesiástico. La belleza de la mujer alegra el rostro de su esposo. Pero el adorno excesivo es vanidad y pecado. Decían que la vanidad era una enfermedad femenina. Que una mujer que usaba pigmento estaba más cerca de Jezabel que de María. Pero luego elogiaban a las damas nobles cuyos retratos colgaban en los salones. Pintadas blancas como nubes, mejillas rojas como el martirio. Despreciaban la fealdad como prueba de pecado moral. Y castigaban la belleza como señal de tentación. No había forma de ganar. La monja con la mandíbula deformada era rechazada en silencio. La viuda con rizos dorados era apedreada. Ambas eran culpables. Una por recordarles la muerte. La otra por recordarles el deseo. Ni las santas estaban a salvo. La leyenda decía que Santa Inés era tan hermosa que el prefecto romano intentó profanarla. Y cuando se negó, la quemó viva. Pero no antes de que la multitud la desnudara hasta la cintura y se burlara del cuerpo que Dios le dio. Sus reliquias se guardan en una caja dorada. Su belleza, en la memoria. La religión del rostro no tenía iglesia, pero sí rituales. Blanquear, ampollar, arrancar, enmascarar. Cada acto era una letanía. Una penitencia. Cada herida, un himno. Sangrabas por belleza porque ser común era peligroso. Y brillar era peor. No se trataba de verte bien. Se trataba de verte segura. Un rostro que agradara a los hombres, pero no demasiado. Que tranquilizara a las mujeres, pero sin competir. Que le dijera al sacerdote: soy humilde. Que le dijera al esposo: soy tuya. Que le dijera a la partera: no soy una bruja. Que le dijera al espejo: conozco mi lugar.
Y toda mujer aprendía a rezar sin palabras, empolvando su mandíbula hasta que pareciera sumisa, arrastrando color por sus mejillas hasta que gritara inocencia, escondiéndose en la visibilidad. Cada detalle controlado, esculpido, corregido. Porque la belleza no era alabanza. Era una actuación. Y olvidar tu papel era herejía. Te decían que tu piel debía parecerse a la leche. No a la leche fresca y tibia del pezón de una cabra. No a la que se ha quedado quieta, fría, pálida, separada de la vida. Decían que eso era noble. El cutis de una dama debía estar intacto por el sol. Porque el sol significaba trabajo. El trabajo significaba tierra. La tierra significaba campesinado. Y la belleza no podía venir de la tierra. Tenía que flotar por encima. Así que te enseñaban a quemarte hasta quedar blanca. No con fuego. Con polvo. Plomo blanco mezclado con vinagre. Claras de huevo batidas hasta quedar espumosas y secas como una máscara sobre tu cara. Mercurio aplicado con una pluma, fino como el aliento, pero letal como el juicio. Al principio picaba. Luego ardía. Después se agrietaba. Decían que eso significaba que estaba funcionando. Si tu piel hacía ampollas, decían que habías usado demasiado. Si no lo hacía, decían que no te esforzabas lo suficiente. Algunas niñas dejaban de parpadear porque la mezcla les tensaba tanto las mejillas que no podían mover el rostro sin desgarrarlo. Algunas despertaban y encontraban pedazos de su piel en la almohada. Pero sonreían entre las llagas. Porque cuando los hombres las halagaban, pareces de porcelana. Ellas escuchaban. Pareces una propiedad. Luego venía el cabello. El oro era el estándar. Siempre oro. No el castaño bruñido de las chicas del norte, ni la seda negra del este. Solo el tipo pálido, con hilos de miel, pintado en santas y reinas. ¿Y si no nacías con él? Tenías que fabricarlo. Mezclaban lejía con cenizas, o hervían manzanilla en orina rancia. Remojaban el cabello hasta que apestaba. Te sentaban bajo el sol durante horas, envuelta en tela, sudando dentro del hedor de la transformación. Si se mantenía rebelde, rizado y espeso, negándose a brillar como lino. Te lo afeitaban. Algunas niñas se escondían bajo velos. Algunas dibujaban hilos dorados en pelucas y los sujetaban con esperanza. Pero todos sabían lo que significaba una cabeza afeitada. Significaba que habías fallado en parecer virgen. Significaba que habías sido castigada. Y luego estaban las cejas. Una frente amplia y despejada era señal de inteligencia, pureza, contención. Así que la línea del cabello debía retroceder. Usaban pinzas talladas en hueso o ganchos de metal. Y a veces tiras de tela empapadas en cera de abejas, arrancadas sin aviso. Si eso no bastaba, usaban navajas. Afeitaban la parte superior de tu cabeza hasta que sangraba. Luego presionaban tela sobre la herida, susurrando oraciones para que la cicatriz no engrosara demasiado. Porque las cicatrices significaban pecado. Pero también las sombras. Así que pintaba sombras a propósito. Se trazaban líneas bajo la mandíbula para afilarla. Se pintaba azul sobre la piel para imitar venas delicadas. Polvo carmesí, hecho de insectos triturados, se aplicaba a los labios. No para besar. Solo para mostrar sangre sin romper la piel. ¿El resultado? Una mujer que parecía una estatua. O un cadáver. Y ese era el objetivo. Porque si parecías demasiado viva, demasiado sonrojada, demasiado real, demasiado sana. Decían que eras vulgar. La belleza no se trataba de lucir bien.
Se trataba de lucir costosa, intocable, frágil, distante, sagrada, como nieve que nadie ha pisado, como oro que nadie ha extraído, como un cuerpo ya medio reclamado por la muerte. Porque en el mundo medieval, la mujer más hermosa era la que parecía que nunca había sangrado, y que quizá nunca viviría lo suficiente para intentarlo. No escondían los cuchillos. Los colocaban sobre la mesa junto a los peines y el colorete, como instrumentos de un rito sagrado. Algunos sin filo. Algunos oxidados. Algunos aún manchados de ayer. Porque en tu mundo, la belleza no se pintaba. Se extraía, cortada desde la carne. Empezaba con algo pequeño. Una sola sanguijuela colocada bajo la barbilla. Para drenar la sangre mala. Para hacer que las mejillas brillaran con pureza. Para refinar el rostro en algo etéreo. La sensación era extraña. Húmeda. Succionante. Viva. Si te estremecías, te decían que debías agradecer. Está funcionando, decían. La sangre fea resiste. La sangre santa fluye. Luego venían las ventosas. De vidrio, si había. De cuerno, si no. Calentadas con llama y presionadas contra la espalda o el muslo hasta que la piel se inflaba de color morado. Cuando la hinchazón llegaba al tope, la cortaban. Dejaban que sangrara. Que respirara. Porque la piel, decían, era una ventana. Y la belleza venía de abrirla. Las mujeres más a la moda llevaban sus moretones como medallas. Un círculo rojo oscuro bajo la clavícula era admirado, prueba de que tenía los medios para purificarse. Que sangraba a propósito, no por trabajo, ni parto, ni castigo. Luego estaba la escarificación. No la que llevan los guerreros. Esta era más delicada. Más intencional. Pequeñas incisiones hechas en lugares ocultos. El interior del muslo. La parte blanda del vientre. No para herir. Para moldear. Con el tiempo, la piel se endurecía en líneas elevadas y suaves, contornos, sombras, definición silenciosa. Lo llamaban contornear antes de que existiera el maquillaje. Lo llamaban refinamiento. Tú lo llamabas como era, dolor. Aún así, te quedabas quieta. Porque si te movías, las líneas salían torcidas. Y las líneas torcidas significaban un corazón feo. Había mujeres que iban más allá. Las nobles. Las reales. Las desesperadas. Oscurecían sus ojos de forma permanente. No con hollín ni pigmento, sino con hierro en polvo. Presionado bajo el párpado con un punzón hasta que la piel se rompía y el metal echaba raíz. Se llamaba tatuaje de col. Duraba toda la vida. O lo que quedaba de ella. En algunas cortes, era marca de prestigio. Se creía que una mujer con ojos delineados era piadosa, serena y poderosa. Aunque llorara pus durante semanas. Aunque perdiera la vista en un ojo. Porque nadie preguntaba si podía ver. Solo si parecía devota. Tus labios tampoco se salvaban. Para mantenerlos rojos, los pinchaban. Con espinas. Con agujas. Con cuchillos. Luego frotaban ocre rojo mezclado con grasa de cordero. Para atrapar el color dentro. Sonreír dolía. Hablar sangraba. Pero eso no era un problema. Nadie te pedía que hablaras de todos modos. La creencia era simple. Demasiada sangre te enfermaba. Muy poca te volvía fea. Así que las mujeres aprendieron a sangrar por encargo. A programar su sufrimiento. A vigilar su tono frente al espejo y la luna.
Las mejores podían decirte que día sangrar para que las mejillas florecieran el domingo. Qué parte del cuerpo cortar para afilar la mandíbula. Qué vena abrir para que las manos se mantuvieran suaves pero no hinchadas. La belleza no era una bendición. Era un régimen. Un castigo convertido en actuación. Un ritual de dolor, lento y preciso. ¿Y lo peor? Funcionaba. La niña que sangraba al amanecer brillaba para la cena. La mujer con los labios enrojecidos por agujas recibía segundas miradas. La novia con cicatrices frescas a los lados era elogiada por su postura noble. Porque no se estremecía al moverse. Porque su quietud parecía gracia. Pero nadie veía las heridas bajo el corpiño. Nadie notaba el leve cojeo escondido bajo capas de seda. Nadie contaba los paños enterrados en ceniza detrás del fogón. La sangre siempre se limpiaba. Pero la memoria se quedaba. Porque una vez que aprendías que el dolor te hacía hermosa, era difícil creer que algo más pudiera hacerlo. Te decían que no te lavaras con frecuencia. No porque no hubiera agua, sino porque había miedo. Miedo de que una mujer limpia fuera peligrosa. La iglesia tenía sus razones. Bañarse abría los poros. Y los poros abiertos, decían, tentaban al diablo. El vapor ablandaba la carne. Y la carne blanda, decían, despertaba el deseo en los ojos de hombres y ángeles por igual. Así que te bañabas rara vez. Y aún entonces, bajo supervisión. Un sacerdote advirtió una vez que una mujer desnuda en el agua es como cebo en un anzuelo. Que el alma se escapa con el vapor. Que la vanidad comienza con el deseo de sentirse limpia. Así que las mujeres aprendían a vivir con la suciedad. Pero no con la vergüenza de ella. Porque el mundo aún esperaba que olieras a rosas. Sin siquiera tocarlas. Lo enmascarabas. Con lo que pudieras encontrar. Ramitas de romero trenzadas en las mangas. Lavanda triturada en vinagre y aplicada detrás de las orejas. Clavos de olor cosidos en el dobladillo del vestido, rozando los tobillos a cada paso. No por frescura. Por supervivencia. Porque una mujer que olía a sudor era acusada de pereza. Y una que olía demasiado dulce era acusada de seducción. El equilibrio era finísimo. Y peligrosamente caro. El perfume era un lujo, vendido por boticarios que susurraban más de lo que hablaban. Pequeños frascos de ámbar gris, bilis de ballena secada al sol hasta apestar a almizcle y podredumbre marina. Aceite de civeta, raspado de las glándulas de gatos salvajes y mezclado con agua de rosas. Y almizcle de ciervos, atrapados en bosques lejanos, sangrados por su aroma. Tú no podías pagarlo. Pero tu señora, sí. Se lo aplicaba bajo los brazos, en las muñecas, sobre los huesos del pecho. Y aún así preguntaba, cada hora, ¿huelo mal? Porque ninguna mujer lo sabía con certeza. No cuando el estándar cambiaba con el viento. Un día, el sacerdote llamaba al perfume una abominación. Al siguiente, la sobrina del obispo lo llevaba a misa. Un día, elogiaban a tu amiga por oler a canela. Al siguiente, la acusaban de cubrir el hedor del pecado. Algunas mujeres recurrían a métodos más peligrosos. Bebían menta hervida en vino, esperando endulzar el aliento. Se enjuagaban la boca con vinagre y limaduras de hierro para enrojecer las encías, porque los dientes pálidos se consideraban señal de decadencia. Frotaban su piel con alumbre y conchas trituradas hasta que brillaba cruda. Perfumaban su ropa interior con alcanfor y clavos, arriesgando infección. Usaban belladona para perfumar el cabello. A veces funcionaba. A veces las dejaba ciegas. Porque la nariz no era solo para la atracción. Era para el juicio. Y los hombres juzgaban con ella como perros.
Un rastro de cebolla o tierra significaba que no eras apta para el salón. Demasiado lilas, y creían que escondías algo peor. Incluso el parto tenía sus propios códigos de olor. Se esperaba que las madres recientes olieran a leche y hierro. No a podredumbre. No a sangre. No a lo que salía después. Así que se llenaban de hierbas. Ponían ajo entre los muslos. Se lavaban con vino. Quemaban salvia bajo las cunas. Algunos lo llamaban sanación. Otros, brujería. Pero nadie lo llamaba por su nombre. Desesperación. Porque tu olor podía traicionarte. Podía acusarte. Podía definirte. En una aldea, decían que una mujer fue ahorcada porque su sudor olía demasiado dulce durante la Cuaresma. En otra, una partera fue apedreada por llevar ámbar durante un parto sin vida. Una noble hizo azotar a su sirvienta por llevar jazmín en su bolso, porque le recordaba al esposo a alguien que solía conocer. Y aún así, cada mañana, te ungías. Una pizca de salvia bajo los senos. Una mancha de ceniza detrás de las orejas. Una oración para que el olor del día fuera perdonable. Porque no intentabas oler bien. Intentabas no oler mal. Y en el mundo medieval, esa diferencia podía significarlo todo. Los pigmentos se guardaban en secreto. Envueltos en tela. Escondidos bajo tablones sueltos o dentro de libros de oración huecos. Porque decorar tu rostro era declarar algo audaz. Y la audacia rara vez era segura para una mujer. Pero el color tenía su propia seducción. Un rubor rojo en las mejillas significaba vitalidad. Una línea oscura en las pestañas, misterio. Un labio mordido insinuaba deseo. Aunque los sacerdotes lo condenaban. Aunque los vecinos susurraban. Tú aún observabas cómo brillaban los rostros de las damas nobles bajo la luz de las velas. Y te preguntabas si el dolor podía verse así de hermoso. La verdad era, no era brillo. Era veneno. La mayoría de los coloretes se hacían con bermellón. Un compuesto de mercurio y azufre, molido hasta ser polvo fino. Brillaba rojo como rubíes triturados y se adhería a la piel como el pecado. Si lo aplicabas demasiado, te salían ampollas en las mejillas. Muy poco, y te llamaban amargada. El polvo blanco venía del carbonato de plomo. Vendido en conos de papel en el mercado, marcado como ceruza veneciana. Decían que venía de Italia, pero a menudo salía del cuarto trasero del boticario. Dejaba la piel lisa, pálida, noble. Hasta que se pelaba. Hasta que se descascaraba. Hasta que mataba. Algunas mujeres mezclaban perla molida en su crema facial, si podían costearlo. Otras raspaban tiza en grasa de cabra y rezaban para que no se agrietara antes del anochecer. Los labios eran peores. Para darles color, usaban cochinilla. Insectos secados y triturados en polvo escarlata, mezclados con grasa de cerdo o lanolina. Se deslizaba suave. Sabía a hierro. Permanecía rojo incluso después de las lágrimas, el vino o el castigo. Si el color se desvanecía, se mordían los labios hasta que regresara la sangre. Porque la muerte era perdonable. La palidez, no. El delineador también tenía su precio. Mezclaban hollín, ceniza y óxido de plomo para oscurecer la línea de las pestañas. A veces lo trazaban con una pluma. Otras, presionaban una fina aguja de hueso bajo las pestañas, inyectando el pigmento en la carne. No se trataba de seducción. Se trataba de definición. Un rostro afilado significaba una mente afilada, decían. Pero solo si esa agudeza era silenciosa. Nunca enfadada. Nunca ruidosa. El color tenía reglas.
Demasiado rubor, y estabas imitando a una prostituta. Demasiado blanco, y parecías un cadáver. Muy poco, y te acusaban de pereza. Algunos pueblos prohibían a las mujeres usar color durante la Cuaresma. Otros lo exigían en los días festivos. Un obispo ordenó una vez la ejecución de una mujer cuyo rostro pintado hizo que un caballero se enamorara y rompiera su voto. Así que las mujeres aprendieron a esconder sus herramientas, a mezclar ceniza con harina, a mantener el colorete envuelto en muselina, disfrazado de medicina. Pasaban recetas entre ellas como secretos. Escarabajos triturados con vinagre para teñir los labios. Grasa de oveja con hueso molido para el rubor. Almendra quemada para las cejas. Bilis de buey para diluir la pintura, aunque ardía en los ojos. Ni las nobles estaban a salvo. Una reina mandó pintar su rostro fresco cada 2 horas en la corte. Podía permitírselo. Tenía sirvientas. También murió con llagas detrás de las orejas, donde el polvo le había comido la piel. Pero valía la pena. Porque cuando una mujer entraba al salón pintada así, con mejillas como rosas, pestañas como tinta y labios del color del pecado, no solo estaba siendo vista, estaba siendo juzgada, clasificada, medida. Y si pasaba, podía vivir un día más. El color no era decoración. Era supervivencia. Te permitía mentir con el rostro. Parecer joven cuando el cuerpo fallaba. Parecer sana cuando los pulmones estaban podridos. Parecer obediente cuando planeabas huir. Y cada mañana, al sentarte frente al espejo deformado, no preguntabas: ¿quién quiero ser hoy? Sino: ¿qué me dejarán ser hoy para poder sobrevivir? Porque en el mundo medieval, el pigmento correcto podía salvarte la vida. Y el incorrecto podía condenarte el alma. No existía una palabra para seguridad. No si eras hermosa. No si eras simple. No si eras algo entre ambas. Porque en el mundo medieval, el rostro de una mujer no era suyo. Era una confesión, aunque ella no quisiera. Si eras hermosa, decían que eras peligrosa. Si eras demasiado hermosa, decían que eras antinatural. Si tu belleza duraba más allá de la edad fértil, decían que eras una hechicera. Y si sabías cómo volverte hermosa, decían que eras bruja. Hay historias, calladas, de mujeres quemadas no por envenenar esposos, ni maldecir campos, sino por llevar hierbas trituradas en las mangas. Por saber qué flores servir para tener la piel limpia. Por trenzar romero en el cabello antes de misa. Por pararse bajo la luna con un espejo. Porque la vanidad era la puerta favorita del diablo. Y una mujer que admiraba su reflejo debía haberlo invitado a entrar. En una aldea, arrastraron a una partera fuera de su casa por haberle dado a una novia un rubor hecho con remolacha y vinagre. El novio la acusó de hechizar, dijo que ninguna mujer podía brillar tanto sin magia. La ahogaron a la mañana siguiente. La novia nunca volvió a usar color. Pero las leyes no siempre estaban escritas. La mayoría de las veces, vivían en las bocas de los vecinos. Una chica sorprendida delineando sus ojos con col podía encontrar su nombre grabado en la pared de la taberna, junto a dibujos de serpientes. Una viuda que usaba perfume en el mercado podía volver a casa y hallar su puerta marcada con ceniza. Una sirvienta con las mejillas rojas podía ser despedida sin razón. Demasiada atención, murmuraba la señora. Porque la línea entre belleza y prostitución la trazaban los inseguros y la imponían los poderosos. ¿Y los más poderosos de todos? Las reinas. Se esperaba de ellas estándares más altos que los de las santas. Que lucieran celestiales, pero nunca seductoras.
Inmaculadas, pero no indulgentes. Eternas, pero sin esfuerzo. Si una reina envejecía, la llamaban débil. Si se veía demasiado joven, la llamaban falsa. Si usaba color, era que se esforzaba demasiado. Si no lo usaba, era que se había descuidado. Y detrás de ella, en las sombras del palacio, estaba la amante. Más joven. Más ruidosa. Pintada de escándalo. Pero siempre mirando. Siempre imitando. Compartían el colorete. Compartían amantes. Compartían chismes susurrados tras abanicos y velos. Pero solo una sería recordada en las crónicas. Y muchas veces, era la que perdió. Porque ser hermosa y no tener poder era trágico. Ser hermosa e inteligente, un crimen. Hay registros de damas nobles juzgadas por usar encantamientos para atrapar el corazón de un señor. Pero los encantamientos no eran maldiciones. Eran rubor. Un collar. Un baño con aceite de rosas. Una mirada lenta en el momento equivocado. La belleza se volvía evidencia. El delineador, prueba. Una voz agradable era testimonio. Y para las pobres, no existía la belleza inocente. Si una campesina llamaba la atención de un noble, la culpaban. Si lo rechazaba, la acusaban. Si lo aceptaba, la arruinaban. Algunas mujeres se rendían ante eso. Usaban el rubor brillante. Los ojos cargados. Los escotes abiertos y la risa fuerte. Bailaban en los festines, levantaban las faldas, maldecían como hombres. Las llamaban putas, pero al menos lo elegían. Al menos no fingían. Otras trataban de ir por lo seguro. Vestían sencillo. Bajaban la voz. Evitaban los espejos. Se restregaban la cara hasta dejarla en carne viva para parecer modestas. Pero la modestia tampoco las protegía. Porque al final, no se trataba de cómo lucías. Se trataba de quien te miraba. Y de lo que quería que fueras. El mismo rubor que hacía divina a una reina podía hacer peligrosa a una sirvienta. El mismo perfume que adornaba el cuello de una dama podía condenar a una chica del pueblo al río. La belleza no era un don. Era un arma. A veces te salvaba. La mayoría, se volvía contra ti. Y lo peor, nunca fue realmente tuya. La pintura se ha secado. Tu rostro está rígido bajo las capas, polvo, pigmento, bálsamo y ceniza. Te arden los labios. Te duele la frente. Te queman los ojos al parpadear. Pero nadie lo nota. Solo ven el resplandor. El rubor en tus mejillas que oculta los moretones. El blanco de tu piel que oculta la fiebre. La suavidad de tu boca que oculta el silencio que te enseñaron a guardar. Vuelves a pararte frente al espejo, igual que esta mañana. El mismo vidrio agrietado. La misma luz temblorosa. Pero algo falta. Tú. Lo que te devuelve la mirada ya no es una chica. Es una máscara. Una exhibición. Una promesa hecha a personas que jamás te preguntarán si duele. Afuera, el salón se llena de voces. Hombres brindando. Mujeres susurrando. Alguien ya está borracho. Alguien ríe demasiado fuerte. Y llaman tu nombre. Ajustas el borde del velo. Revisas el rubor una última vez. Deslizas los dedos por la línea de la mandíbula donde la cuchilla te cortó la semana pasada. Y luego haces lo que siempre ha hecho toda mujer hermosa. Sonríes. Y das un paso hacia la luz. Porque la belleza no se trata de ser vista. Se trata de ser aceptada. No amada. No admirada. Permitida.
Y por eso, sangrarías de nuevo. Te blanquearías la piel hasta que se agrietara. Arrancarías cada pelo hasta que el cuero cabelludo llorara. Beberías los tés amargos, llevarías el hierro al cuello, dormirías con las hierbas cocidas en el dobladillo. Lo harías todo otra vez. Porque el espejo nunca te preguntó si estabas lista. Solo te preguntó si eras suficiente. Y esa pregunta resuena. Desde las cortes de reinas hasta las hogueras donde gritaban las brujas. Desde los cuartos callados donde las niñas aprendían a mentir con los ojos. Desde los frascos de perfume vacíos. Las cremas envenenadas. Los paños empapados en sangre. Resuena a través del tiempo. Resuena incluso ahora. Porque los rituales pueden haber cambiado. Pero la presión no. La idea de que debes sufrir para ser vista. La creencia de que tu cuerpo debe ser curado, corregido, purificado. La mentira de que la belleza trae una corona cuando siempre ha traído una jaula. Y aún así, permaneces. Labios teñidos. Mejillas hundidas. Piel escaldada. Aún de pie. Aún visible. No porque los rituales te hicieron poderosa, sino porque los resististe. Resististe el fuego bajo el polvo. La cuchilla detrás del rubor. El silencio bajo la sonrisa. Y aún estás aquí. Eso es lo que nunca imaginaron. Que detrás de cada rostro pintado había una persona. Una niña que sangró. Una mujer que ardió. Un espejo que no se rompió, aunque ella sí. Ellos lo llamaron belleza. Tú lo llamaste supervivencia.